Hello, Neapolitan again. Poesie d'amore napoletane. Sì o sole by Gennaro Daria. Gennaro Daria is a contemporary Neapolitan. It's a poet, but not only a poet. He's a smart guy, contemporary Neapolitan. And on this library of Neapolitan poems, I really like this. That's why I have chosen this one. So, let's go. Sì o sole, you are the sun. Sì o sole se scetasse la mattina e mi dicesse che tu non mi vuoi più bene, te giuro, amore mio, che quella sarebbe l'ultimo giorno che sta vita mia, perché non mi sei trasuto dentro il cuore, tu sei il cuore mio, tu sei il respiro che mi fa campare, tu sei la forza che mi fa camminare, sì, il pensiero che mi fa sospirare. Se ogni goccia di sangue che mi scorre dentro le vene, se ogni cosa bella attorno a me, vicino a te è sempre primavera, e tu sei il sole che voglio durare. I really like this one. It's short but amazing. So guys, for this one I provided the English translation and following up the Italian translation, so that is easy, much easier to you to to understand better, to dig in the translation and the meaning of the anyway is doesn't get a hidden message, I mean to say, so it's very easy to understand, but is that beautiful, that's why I've chosen this. So, sì o sole, you are the sun, sei il sole. Se o sole se scetasse la mattina, if the sun would wake up someday in the morning, se il sole si svegliasse una mattina e mi dicesse che tu non mi vuoi più bene, and would tell me that you don't love me anymore, e mi dicesse che tu non mi vuoi più bene, or you may translate non mi ami più, te giuro, amore mio, I swear to you, my love, ti giuro, amore mio, che aquella sarà l'ultima giorno e che sta vita mia. That one would be the last day of my life. Che quello sarebbe l'ultimo giorno di questa mia vita. Perché tu non mi sei trasuto dentro il cuore, o non mi sei trasuta, dipende, no? Depends also the variation of the. I read as I like the sound of Neapolitan. Maybe it could be not correct from an academic side, from a literature side, from a poetry side, but I like to read as I feel most. Because you wouldn't be part of me deep in my heart. Perché non potrei averti nel mio cuore. So guys, when I translate in English, I don't like to translate that closely literal translation, because this is a poem, a song, music, poetry. It sounds different, so I try my best to translate in the most deep
English way, you know, I mean to say, to let you feel better the meaning, you know, the verse, okay? Ok. Tu sei o cuore mio, you are my heart, my soul. Tu sei il mio cuore, la mia anima. Tu sei o respira che mi fa campare. You are the breath giving me life. Tu sei il respiro che mi dà vita. Tu sei la forza che mi fa camminare. You are the strength let me walk, or keeping me fierce, proud. Tu sei la forza che mi fa essere fiero, che mi fa camminare. Sì, o pensiero che mi fa sospirare. You are the thought, in this case the inspiration, you know, the thought as the inspiration, letting me sing. Sì, il pensiero che mi fa sospirare. Sì, ogni goccia di sangue che mi scorre in le vene. You are every drop of blood flowing in my veins. Sei ogni singola goccia di sangue che scorre nelle mie vene. Sì, ogni cosa bella attorno a me. You resemble, you look like all beautiful things around myself. Rappresenti ogni cosa bella intorno a me. Vicino a te è sempre primavera. When I'm with you, I always feel the spring season. Vicino a te è sempre primavera. E tu sei o fiore che voglio adorare. And you are the flower I like to smell. E tu sei il fiore che voglio odorare. Let's read again the whole, okay? Sì o sole, You are the sun, by Gennaro Dauria, contemporary poet. Poesia napoletana contemporanea. Se o sole se scetasse una mattina e mi dicesse che tu non mi vuoi più bene, te giuro, amore mio, che aquel sarebbe l'ultimo giorno che sta vita mia, perché tu non mi sei trasuto in tuo cuore. Tu sei o cuore mio, tu sei o respiro che mi fa campare, tu sei la forza che mi fa camminare, sei o pensiero che mi fa sospirare, sei ogni goccia di sangue che mi scorre in le vene, sei ogni cosa bella attorno a me. Vicino a te è sempre primavera e tu sei o fiore che voglio adorare. Let's read in English now, right? You are the sun. If the sun would wake up someday in the morning and would tell me that you don't love me anymore, I swear to you, my love, that one would be the last day of my life. Because you wouldn't be part of me deep in my heart. You are my heart, my soul. You are the breath giving me life. You are the strength let me walk, keeping me fierce, proud. You are the thought, the inspiration, letting me sing. You are every drop of blood flowing in my veins. You resemble all beautiful things around myself. When I'm with you, I always feel the spring season. And you are the flower I like to smell. I try, yeah, guys. I try my best. It's also a good exercise to me, you know, to get a better cadenza, you know, flow. Let's do it in Italian, okay, before closing, all right? Sei il sole.
Se il sole si svegliasse una mattina e mi dicesse che tu non mi vuoi più bene o non mi ami più, ti giuro, amore mio, che quello sarebbe l'ultimo giorno di questa mia vita, perché non potrei averti nel mio cuore. Tu sei il mio cuore, la mia anima, tu sei il respiro che mi dà vita, tu sei la forza che mi fa essere fiero, orgoglioso di me. Sii il pensiero che mi fa sospirare. Sei ogni singola goccia di sangue che scorre nelle mie vene. Rappresenti ogni cosa bella intorno a me. Vicino a te è sempre primavera e tu sei il fiore che voglio odorare. Alright guys, thank you very much. I try my best to. I'm not a poet. I'm not a songwriter. I'm not. But I like so much. I like so much. I think that is a beautiful way to learn Neapolitan. Okay, and at the same time, I try to do to add also the Italian, English, so that it's better. It's easier to you to dig in the meaning. In the closest way to your own language, right? I put on the foot of the as a footnote the source, so you can click in on that link. You will find even more poems. Okay, all right, guys. Thank you very much, and please, I will never cease and be tired to say, please dub my voice. Okay, now read together me, right? Read together me, like dubbing, okay? Imitating the sound, the tone, the cadenza, all right? So that you improve your pronunciation and your flow, okay? We read again for the last time in Neapolitan, ok? Sia o sole se scetasse la mattina e mi dicesse che tu non mi vuoi più bene, ti giuro, amore mio, che aquil sarebbe l'ultimo giorno, perché tu ne mi sei trasuto dentro il cuore. Tu sei il cuore mio, tu sei il respiro che mi fa campare. Tu sei la forza che mi fa camminare, sei il pensiero che mi fa sospirare, sei ogni goccia di sangue che mi scorre dentro le vene, sei ogni cosa bella attorno a me, vicino a te è sempre primavera e tu sei il giorno che voglio durare. Ok guys, thank you and see you next. Enjoy. Bye. Ciao.